Okay, welcome everybody, מען האלט דא סימן ש ט, סעיף ד'. So בעצם, מען האט נאך דא גרויסע ביאור הלכות פון פארדעם, there's no really time אדורכצוגיין, but וואס עס שטייט מער ווייניגער איז אזוי, אז ס'איז דא א שאלה צו א מענטש מעג בכלל בשעת מען עסט ממש, let's say א מענטש עסט פיש, צו בשעת'ן עסן ממש איז דא א היתר פון ארויסנעמען אפילו פסולת מתוך האוכל, ס'הייסט ס'קען דא א היתר ארויסצונעמען פסולת מתוך אוכל וואס מ'טאר קיינמאל נישט, בשעת'ן עסן ממש מעג מען, ס'הייסט פארדעם מעגסטו, let's say גרייסט זיך צו צו די צו א סעודה, right, די מאל צייט וואס הייסט גלייך פאר די סעודה, let's say half hour before, and פריער נישט, און ס'דארף זיין אוכל מתוך פסולת, איז די שאלה איז צו בשעת עסן ממש קען מען קען מען ארויסנעמען אפילו פסולת, און אויף דאס איז די ביאור הלכה האט ברענגט א מחלוקת די מהרי"ט סהלון מיט מהרי"י אבולעפיא ראשונים וואס זיי דינגען זיך אין דעם, און ער וויל טענה'ן אז ס'איז אנדערע ראשונים, ער האט געטראפן אנדערע ראשונים. בקיצור המעשה אז ס'איז דא א מחלוקת אויף דעם. אבער דאס איז גראדע נאר אז דו מאכסט עס פאר גלייך פאר דיין סעודה שוין אבער פארדעם וואס איז ממש putting already into your mouth קען אז ס'איז שוין בעסער און אויף דאס איז שוין דא די נעקסטע ביאור הלכה וואס איז א ריזיגע ביאור הלכה וואס דאס זאגט אז מ'קען שוין נישט מוחה זיין איינער וואס טוט עס דאכט זיך אקעי שמעתי אז למעשה איז געווען געוויסע פלעצער מ'האט אזוי געגעסן פיש דעם איז ממש ווען they put it into the mouth האט מען אזוי געגעסן so נאכאמאל let's make it clear אז ווען דו לייגסט אריין אין דיין מויל, דו נעמסט ארויס פון דיין מויל, דאס איז דרך אכילה, דאס איז כולי עלמא מודה אז ס'איז מותר, און אפילו דער דער וואס דער וואס האלטן אז ס'איז אסור, דאס הייסט ס'איז דא דא איז א ראש, וואס די ביאור הלכה וויל זאגן אז ס'איז דא א ראש וואס האלט אז ס'איז אסור צו טון פארדעם, גלייך פארדעם, ער איז דער וואס זאגט אז א מענטש קען לייגן א שמאטע אויף זיין מויל, אזוי צו מסנן זיין טרינקען שפעטער אין די סימנים שין כ'. So אין די מויל ממש איז זיכער אז מען מעג, די שאלה איז נאר צו לייגט גלייך פאר די לייגסט אריין די מויל, שמעתי אז אונז האבן דא קלויזענבורגער, אז די קלויזענבורגער רבי, רב, רבי, whatever they called him, ער פלעגט אזוי עסן, ער פלעגט ארויסנעמען די ביינער פון די פיש ממש on the way into his mouth, או שכן או שלא, איך ווייס נישט די facts, כך שמעתי, okay, לאמיר אנהייבן ווייטער די נעקסטע סעיף, סעיף ד'. זאגט דער הייליגער מחבר הבורר פסולת מתוך אוכל, איינער נעמט ארויס פסולת פון די עסן, אפילו בידו אחת חייב, וואס איז די חידוש? די חידוש איז אפילו שפעטער זעט מען אז ס'איז דא אמאל די היתר צו מאכן מיט איין האנט, אזוי גייט מען זען אין סעיף ז', אפילו אזוי, דא אויף נארמאל איז נישט דא די היתר און ס'איז אסור חייב, איז חייב אויך, אפילו אוכל מרובה, דיש יותר טורח בברירת האוכל, אפילו הכי לא יברר הפסולת, אפילו כדי לאכול לאלתר. אין הלכות יום טוב איז דא א דין אז מ'קען גיין נעמען די פסולת אויב די די אוכל איז מער, ס'הייסט ס'איז דא מער עסן מילא איז עס א שווערערע דזשאב ארויסצונעמען די אוכל, איז דא א היתר יום טוב ארויסצונעמען די פסולת, אויף דעם שטייט דא אז שבת האסטו נישט די היתר, און אפילו ס'איז זיין שווערער ארויסצונעמען די די אוכל ווייל ס'איז דא סאך מער, נאך אלץ איז עס אסור. זאגט דער הייליגער משנה ברורה סעיף קטן י ז, בידו אחת, אף לקמן סעיף ז איסור דנפח בידו אחת מותר, התם לאו דרך ברירה היא בזה, מה שאין מה שאין כן בסתם ברירה לא מיקרי שום שינוי על ידי מה שבערה בידו אחת. סתם ברירה איז נישט דא קיין שום שינוי דורך איין הענט, ס'הייסט דא ביי אונז, וועט מען שוין זען דעמאלטס וואס איז דארט אנדערש, יש דלא גרסה כלל תיבת אחת, ועיקר רביעית יד אפילו בידו, אפילו אין די הענט אבער אויך מתוך פסולת, איז אייביג אסור מקלינן בזה היכא שכוונתו לאכול לאלתר, הכא חייב, דא ביסטו חייב ווייל דו נעמסט פסולת, ויש יותר, ס'הייסט אפילו עס איז דא מער אוכל ממילא איז דא א גרעסערע טורח, ויש יותר, רוצה לומר, דביום טוב כהאי גוונא, צריך לברר הפסולת, דארף מען ארויסנעמען די פסולת, קמשמע, פארוואס? ווייל איך וויל, מען האט עס מתיר געווען וועגן טורח, קמשמע לן דשאני התם משום שמחת יום טוב, כדי למעט בטירחא, אבל הכא דרך ברירה ממילא דאס זיין אסור. זאג, און גראדע אין די טור איז דא ראשונים וואס האלטן נישט אזוי דאכט זיך, און זיי נעמען אן אז שבת איז די זעלבע זאך, אבער הלכה למעשה איז נישט אזוי. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ה', הבורר תורמוסין מתוך פסולת שלהם, so דאס איז א very interesting עסן, די תורמוסין, כ'מיין די ערוך השולחן זאגט אונז ווייסן היינט נישט וואס דאס איז, די תורמוסין איז געווען א עסן מיין איך וואס מען דארף קאכן זיבן מאל צו קענען ווערן געשמאק און מען זאל קענען עסן, די וועג ווי אזוי מען האט עס געמאכט גוט איז אז מען האט עס געקאכט און מען האט עס צוגעגרייט צו עסן צוזאמען מיט די פסולת, פארוואס? ווייל די עסן אליינס איז געווען א ביטערע עסן, און די פסולת האט געהאט מער א זיסערע טעם, און די פסולת זאכן, די חלק וואס איז נישט גוט, האט מען געמוזט לאזן אינעווענדיג כדי זאל עס מאכן בעסער די עסן אליין. so דא איז די חידוש איז אז די פסולת וואס איך גיי באלד אוועק ווארפן הייסט אויך אוכל, פארוואס? because there's a good part to it אז ס'העלפט די עסן ווערן גוט, ממילא גייט עס האבן א דין אזוי ווי אוכל אויכעט, און די תרמיסן וואס דאס איז די עסן גייט אויך האבן א דין אזוי ווי פסולת. הבורר תרמיסן מתוך מתוך פסולת שלהם חייב, טארסט נישט נעמען די עסן פון די פסולת, פון די נישט גוט, פארוואס? אשר הפסולת שלהם ממתקת אותה מאכט עס זיס, וכשילקטו אותה עמהם ונמצא כבורר פסולת מתוך אוכל וחייב. זאגט דער הייליגער משנה יוסף קטן יט ממתקת אותם ובלעדי זה התרמיס מר מאוד, אן די פסולת איז די תרמיס אליין זייער ביטער, וחשוב כפסולת והפסולת אינה מר כל כך, על כן חשוב תרמיס כפסולת בתוך אוכל ווערט עס גערעכנט פסולת בתוך אוכל טארסט נישט ארויסנעמען די תרמיס. זאגט דער הייליגער מחבר סי' ו' אין מולין מלילות אלא מולל בשינוי מעט בראשי אצבעותיו. מולין מלילות מיינט אזוי, אז איר פלעגט אמאל נעמען, let's say דאס וועט זיין א שרביט, א שרביט איז אזוי ווי א א snap, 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 snap peas, whatever that's called, וואס אינעווענדיג ליגט די peas, איז א מענטש וויל עס עסן, אמאל, אדער מאכן געשמאק, ס'ליגט let's say אין אזא מין זאך וועט ליגן די peas let's say, גייט ער אזוי צו קענען מאכן ווייעכער צו קענען עסן. איז דאס איז דא איז דא א איסור פון מפרק, מפרק איז א תולדה דדש, וואס א תולדה דדש איז א פראבלעם איז א מלאכה, יעצט דא גייט שטיין משנה ברורה אז ס'גייט נאר האבן א דין אזוי ווי נראה כדש, און די זאך איז ווייל די עכטע וועג פון דש, אזוי מיר לערנען די וועג פון די שלחן ערוך הרב, שלחן ערוך הרב לערנט עס אז די עכטע וועג פון דש איז אז מען טוט עס מיט א כלי, די ערשטע וועג פון מפרק I'm sorry איז מיט א כלי, ממילא איז דא נאר דא א שאלה פון נראה כדש, עט שטיין אדער טוסט עס מיט א גרעסערע שינוי וואס דאס איז מיט די שפיץ פון דיין פינגערס, דעמאלטס וועט זיין א ריזיגע שינוי וואס דאס וועט עס מאכן פון א איסור, נישט נאר א איסור דרבנן נאר אינגאנצן מותר. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף אמצעי המחבר, הם אין מולין מלילות אלא מולל בשינוי מעט בראש אצבעותיו טוט עס מיט די שפיץ פון זיין הענט, מיט זיין פינגערס, ואף על פי שמפרק האוכל מתוך השבולים, אפילו ער נעמט ארויס די עסן פון די שבולים, פון די די זאך וואס האלט עס, הואיל ואין מפרק רק כלאחר יד כדי לאכול שרי איז עס מותר. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן כ', אין מולין מלילה, מלילה היא שמולל השבולים כדי לפרק הדגן מתוכו, והוא מפני שנראה כדש, ס'זעט אויס ווי ער מאכט דש. און וואס די ווארט איז? די ווארט איז ווייל ס'איז אזא גרויסע שינוי, אזוי איז רש"י מסביר דארט, ווייל ס'איז זייער א גרויסע שינוי, איז געווענליך א שינוי מאכט עס נאר דרבנן, דא די זייער א גרויסע שינוי מאכט עס אין מותר אינגאנצן, בשינוי מעט, דאס הייסט ער דארף אויך נעמען בשינוי, און מעט דארף ער נעמען ווייניגער, גמרא איסר שם מולל בראשי אצבעותיו מיט די שפיץ פון זיין הענט, וזה שינוי שאינו מולל בידו, ומה דקאמר מעט, היינו שלא ימלול בהן רק מעט, והוא הדין בשרביטין של קטניות, א מענטש וועט האבן chick peas אדער peas, די אלע מיני זאכן וועט ער האבן אזא שרביט, אזא די snap peas אזא מין זאך, און ער וועט וועלן ארויסנעמען די peas פון אינעווענדיג, שאין להוציא מהם הקטניות רק מעט ועל ידי שינוי. וצריך עיון זאגט ער, דכל העולם נוהגין היתר, די גאנצע עולם פירט זיך אז מען נעמט יא ארויס די peas פון אינעווענדיג. וצריך לומר, כיוון שעודן לחין, ס'הייסט אזוי פרעגט די מגן אברהם, זאגט די מגן אברהם אזוי, אז וויבאלד זיי נעמען, זיי עסן עס ווילאנג ס'איז נאך לח, די די שרביט, די חלק ארום די peas איז נאך ווייך, און מען קען עס עסן אזוי ווי סאך מענטשן עסן די מיני זאכן היינט אויכעט, איז וויבאלד ס'איז נאך ווייך און ס'איז פריש, איז אף השרביט אוכלין אותו, מען עסט אויך די חלק, איז לא הוה כמפרק, הייסט עס נישט כמפרק, וואס דאס איז א תולדה דדש, רק כמפריד אוכל מאוכל, אבל יבש משם נקיט נישט שאין השרביט ראויין לאכילה, כגון פולין שלהם, וכן השומשמין מקליפתן אסור לכולי עלמא בלי שינוי, אף שדעתו לאכול מיד ועיין ביאור הלכה, אויף דעם שטייט אין די רמ"א ויש מחמירים, נאך איין משנה ברורה, ויש מחמירים דסבירא ליה דווקא לרכך השבולים מותר על ידי שינוי, זיי האלטן דווקא ווייך צו מאכן די שרביט, די חלק וואס האלט איז מותר על ידי שינוי, אבל לפרק, ס'הייסט איך מעג עס צוטיילן, ס'הייסט ס'איז connected, די peas let's say איז usually connected צו די דרויסענדיגע חלק, איז דאס מעג איך עס מולל זיין מיט די הענט כדי זאל זיך צוטיילן, אבער לפרק הדגן מתוכו ארויסצונעמען זאל ארויסקומען, אף על ידי שינוי אסור, ואף שדעתו לאכול לאלתר, מפני שנראה כדש, אבל כשנתפרק הדגן מן השבולין, אבער ווען איך נעם ארויס די. דגן פון אינווענדיג מערב שבת מותר לקלפו לכולי עלמא מעג איך שוין ארויסנעמען, ס'הייסט אויב ס'איז שוין געווען צעטיילט פון ערב שבת מעג איך עס ארויסנעמען אין שבת, דאין זה בכלל מפרק כלל, ואפילו לקלוף הרבה מותר, כדאיתא בגמרא, כל זה כשדעתו לאכול לאלתר וויל עס עסן גלייך, פארוואס? ווייל נישט איז דא א פראבלעם פון בורר, ס'הייסט מפרק זיין מיינט ווען עס איז צוטיילט פון די שרביט, אבער יעצט אז ס'איז שוין צוטיילט ס'ליגט אינעווענדיג אזוי ווי א זעקל, מעגסט עס ארויסנעמען, דעמאלס דארפסטו אכטונג געבן ס'זאל זיין לאלתר, כדי זאל זיין אזוי ווי דו עסט דיין אוכל נעמסט עס ארויס, כדאיתא בסוף סימן שכ"א, עיין שם, וואס דארט שטייט אז א מענטש וויל א צוויבל אדער א orange און א מענטש וויל peel ן און ארויס נעמען די זאך פון אינעווענדיג, עט עס זיין מותר, פארוואס? ווייל דאס איז די געהעריגע דרך צו עסן, אזוי שטייט אין שכ"א אין די רמ"א אין סעיף י"ט, לרכך תפוח קשה, צו ווייך מאכן א הארטע עפל, אפשר דערמיט אפילו בלי שינוי, דאס הייסט ער מאכט עס ווייך ווייל ער נעמט נישט ארויס גארנישט איין זאך פון דעם צווייטן זאך. so it's getting late over here, אבער ס'איז דא אפאר ענינים וואס מ'דארף בעצם אזוי, מ'דארף מסדר זיין ווען הייסט עפעס דש, ווען הייסט עס מפרק, און ווען איז עס בורר, מ'דארף בעצם מאכן א גדר אין דעם, אבער מ'דארף אויך וויסן וואס זאל זיין די דין let's say מיט peanuts היינטיגע צייטן פון וואס זאל זיין די דין מיט peanuts ס'גייט אריין מפרק אדער ס'גייט אריין אין בורר און די גרויסע נפקא מינה איז אויב ס'דא א היתר לאלתר לאלתר מיינט גלייך וואס די גלייך אויב ס'איז בורר בורר איז דא א היתר אויב די מאכסט עס גלייך אויב ס'איז מפרק איז נישט דא קיין היתר אויף מפרק גלייך okay thank you so much א גרויסע גרויסע שכוח.